Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur wajar kewajiban leq tiang pelungguh sami. Puji syukur nike koleq jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki boleh hadir, tentu dalam rangka kita mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, hadir leq dalam majelis ilmu, majelis pengajian, hadir di dalam taman syurganya Allah leq dunia. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami leq kelemaq niki dan seterusnya tejariang jari dengan-dengan yang tekun istiqomah dalam menjalankan segala perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Karena sebaik-baik bekal untuk menghadap dan mengharap ridha Allah adalah dengan berbekal iman dan takwa. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq ite berselawat, samun teharepang eraq leq jelo kiamat syafaatul uzma beliau, syafaatul kubra beliau dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, leq jelo niki masih suasana jamaah haji melaksanakan rangkaian kewajiban haji, yakni melontar tiga jamarat. Leq tanggal 10, ie taoq melontar Jumratul Aqabah. Tanggal 11, tanggal 12, dan terakhir tanggal 13 bagi yang napar sani untuk melontar jamarat Ula, Wusta, Aqabah. Selama 3 hari pelaksanaan jamarat jamaah, jamaah haji ya tuji kesabaran. Karena rangkaian haji sebenar taoq berat waktu Muzdalifah Mina. Waktu ente mabit, kanca waktu ente jamarat, melempar tiga jamarat. Nah, niki ya tetu harus persiapan diri, mental, tenaga harus kuat. Terlebih-lebih karena waktu melempar di tempat melempar jamarat niki dengan tenda. Maraq tiang uiq 7 kilo lalo doang. Terus uleq 7 kilo, berarti saq sejelo niki 14 kilo. Nah, ya ampun saran waktu ente saq melontar jamarat niki harus kuat fisik, kuat mental. Waalaikumsalam. Ini termasuk rangkaian wajib haji. Rangkaian wajib haji jamarat niki, lamun te ndeq mampu gawe, baun te tewakili siq dengan. Ndeq naraq dengan wakili kenaq dam. Nah, niki rangkaian kewajiban haji. Laguq lamun rukun haji ndeq tegawe, ndeq ne sah haji. Lamun wajib haji araq muq tinggalin karena uzur, karena sebab, tetep sah hajin laguq kenaq dam. Atau lamun wajib haji niki baun tewakili. Nah, niki perlu diperhatikan mbe ya rukun haji dan wajib haji. Nah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan jamaah haji kita yang tahun niki penuh dengan tantangan, penuh dengan ujian, penuh dengan cobaan. Sampai menurut informasi, oleh Muzdalifah niki ndeq naraq bis yai angkut, terpaksa lampaq oleh Muzdalifah sampai Mina dengan kejaoq 7 kilo. Sampai jam 10, akan terulang kembali zaman lalo haji Bapak Tuan Haji Arifin niki. Ndeq bau tangkut isiq bis disebabkan karena mungkin teknis. Laguq mudah-mudahan walaupun maraq nike, tentu nilai daripada hajinya akan semakin bertambah nilai pahalanya disebabkan diuji kesabaran. Jadi, ya ampun tiang matur maraq nike, saran haji niki diperlukan niat kance fisik. Lamun bacaan niki jaq sunnah, niat kance fisik harus kuat. Ya ampun paling afdal, lamun lalo haji niki wah saq masih kenyang sehat. Nah, masih kuat fisik. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki tengiring lanjutang pengajian kita membahas kitab Mukhtarul Hadis. Alhamdulillah, kita sudah membaca hadis yang ke-754. Mangkin tengiring lanjut ke hadis yang ke-755. قال المحدث رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطاعة في المعروف. Manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketaatan nu tegawe apabila kita dalam perbuatan baik. Lamun tiraq berbuat bagus isiq seorang pemimpin, wajib kita taati. Laguq lamun tiraq menyimpang dari ajaran Islam, tidak merupakan perbuatan kebaikan, maka boleh kita tidak taati. Ya pun bahasa Baginda Rasul, taoq dengan taat yakni apabila perbuatan bagus. Hadis yang ke-756. At-ta'unu baqiyatu rijzin. Penyakit taun, penyakit mewabah niki jamaah sisa-sisa daripada kotoran. Oh. Ampun terjadi penyakit niki basen Baginda Rasul adalah itu sisa-sisa kotoran. Laguq penyakit mewabah. Misal kolera leq sopoq taoq sampai sedesa, sekecamatan, sekabupaten lain. Nah, ini yang disebut dengan penyakit taun, penyakit mewabah. Au adzabun ursila ala ta'ifatin min Bani Israil. Atau searan penyakit menular niki, penyakit taun niki jamaah, manik Baginda Rasul, adzabun ursila ala ta'ifatin min Bani Israil, yakni siksa saq turunang eleq kaum Bani Israil. Ya, jadi siksan sebenar leq dunia eleq kaum Bani Israil searan penyakit taun niki. Fa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju minha firaran minhu. Terus berembe cara tiang cegah lamun araq leq sopoq gubuk, leq sopoq desa dasan terjadi penyakit menular, caran tecegah basen Baginda Rasul, apabila ente araq leq sopoq kampung senu, wah taq to leq dalem taoq, araq leq sopoq desa nu wah taq to leq dalem taoq tite, mukenyiken mewabah penyakit taun, penyakit menular, tesurut dendeq tesugun, tetep watun, wah kedung saq watu. Kembe lamun tesugun berarti ite jauq penyakit. Ya potajah siq Baginda Rasul, fa idza waqa'a bi ardin wa antum biha. Apabila ndot leq sopoq taoq senu, terus wah taq to leq dalem taoq saq terjadi penyakit taun niki, fala takhruju minha firaran minhu. Maka janganlah kalian keluar untuk menghindari penyakit lebih menular lagi. Nah, lamun dah kedung leq dalem, dendeq tesugun. Laun kelontoq dengan saq ndeqman. Wah, ite saq wah kedung leq dalem menu jaq. Momot wah tu. Terus Baginda Rasul bebase, "Wa idza waqa'a bi ardin wa lastum biha." Apabila terjadi penyakit menular, penyakit taun leq sopoq dusun, desa, laguq ite leq luah gubuk nu taoq. Ndeq tetame leq gubuk saq nyikalo dait siq penyakit nu. Ite masih leq luah, basen Baginda Rasul berembe caran, "Fala tahbitu 'alaiha." Dendeq tame jok gubuk senu. Wah taq ketaon ente leq gubuk senu terjadi penyakit kolera, penyakit sakit tian. Ite saq leq luah gubuk, dendeq tetame juluq. Ie care ente menghindari. Mun tuah leq dalem dendeq sugul, lamun taraq leq luah taoq senu, dendeq tame. Nah, niki, ie caren dengan menghindari saq paran aran penyakit taun, penyakit menular. Fala tahbitu alaih, jangan engkau masuki tempat itu. Jadi cocok laeq waktu saq terjadi napi unin teparan virus corona niki. Jadi adeq saq ndeq menyebar, andin tu leq sopoq negara nu taun kenyike lalon terjadi. Dengan saq taun terjadi leq negara nu, ndeq kanggo tame jok negara tite. Ya ampun, lockdown unin teparan. Tidak boleh, karena dia akan membawa virus. Semenuan juaq misal ite leq negara tite terjadi penyakit taun atau penyakit menular, ndeq te kanggo sugul. Ie care. Ternyata model lockdown saq uiq niki jamaah sudah diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalam hadis Mukhtarul Hadis, hadis yang ke-756. Hadis yang ke-757. Tuhuru ina'in ahadikum idza walagha fihil kalbu. أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب. Lamun araq napi juaq jembung, piring, takaq ape jaq, pakaian, awak, atau taoq-taoq sisa takaq makanan, sador, lensar, baun tedelat isiq anjing, atau kenan isiq kotoran anjing, kenan isiq elor anjing, ya besen Baginda Rasul, oh carane pade suci pitu kali tepersi isiq aiq, enam kali aiq bersih, sekali aiq turop, aiq tanaq. Nah, wah jelas. Basen Baginda Rasul, lamun tekena isiq najis mughallazah dua binatang, yakni anjing dan babi, caran tesuci, tepersi, ampoq nesah menurut syariat Islam, teseretuq isiq aiq tanaq sekali, tesuciang isiq aiq bersih enam kali. Mun bilangan nani araq dengan saq berpendapat bahwa lamun te onos basung, onos bawinu, baun teseretuq isiq sabun. Ndeq bau. Ternyata kuman-kuman saq araq leq dua binatang tersebut, jamaah, baruq hancur mate ketiken kena isiq kelepuk atau tanaq. Nah, niki. Jadi dokter niki teliti. Kembeq napun umat Islam harus beseretuq isiq tanaq julu, baru ente bisu isiq aiq bersih. Setelah diteliti, ternyata kuman-kuman saq araq leq dua binatang tersebut baruq mate, baruq bersih apabila teanuang tanaq atau turop. Nah, niki. Karena siq keganan sereng kuman niki kembeq napun jagat paran aran najis mughallazah. Karena akibat ketika temisal kena apapun siq tekena siq dua binatang tersebut, dia akan mengeluarkan baksil-baksil, kuman-kuman beribuan. Ampun silaq, lamun araq beberes niki nganak, biasa nemu nganak beberes niki peteng kelepuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelepuk peteng. Pas demen sugulang anak niki, sugul beribu-ribu kuman. Lamun nah kena leq kelepuk no leq tanaq seno jaq matin. Laguq lamun ndeq leq kelepuk ya saq menjalar, bahkan terjadi penyakit rabies unin teparan. Mun kena penyakit rabies niki tekako isiq basung, ya langsung kena dengan kuman niki. Ya ampun teharamang. Jangankan untuk memakan, menyentuh, kena dengan apapun tekena niki, ya jaran teseretuq. Kembeq? Karena ia berat lalo. Seren dua binatang tersebut membawa kuman, membawa penyakit. Nah, niki tajah jaran te beseretuq ketika kena isiq dua binatang tersebut. Hadis yang ke-758. الظلم ظلمات يوم القيامة. Kezaliman termasuk ketika kezaliman niki akan menimbulkan kegelapan eraq leq jelo kiamat. Lamun dengan zalim terhadap orang lain niki, ia selemaq leq jelo kiamat niki termasuk dia akan mendapatkan kegelapan. Atin ndeq selamat silaq. Lamun tegirang lalo aniaya batur leq dunia. Aniaya dengan fisik, aniaya dengan ucapan, aniaya dengan perasaan. Yet paran aran zalim mun teparan. Apalagi kita akan mengambil hak-hak orang. Eraq leq jelo kiamat dengan seno termasuk akan mendapatkan kegelapan. Hadis yang ke-759. الظلم ثلاثة. Kezaliman niki araq telu macem. فظلم لا يغفره الله. Kezaliman nu apabila ndeq temau ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وظلم لا يتركه. Kezaliman niki apabila ia meninggalkan, tentu yang meninggalkan perintah Allah. Fa amma zulmul ladzi la yaghfiruhu, mbe ie kezaliman saq ndeq bau tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasyirku, yakni dengan syirik, dengan pedua Allah. Syirik meyakini dan araq Tuhan selain Allah. Nah, niki dosa saq paling beleq, ndeq bau tampun kecuali dengan nu milih bertobat. Lamun ie doang gawe kesyirikan niki, maka termasuk kezaliman yang tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambil contoh, nyata-nyata pedua Allah, mbe endah bagian daripada syirik niki tu selaq dengan nyeher. Ndeq mempan misal ilmu selaq senun, ilmu seher nun apabila ndeq mempedua Allah. Nah, niki akibat termasuk disebut dengan asyirku billah, dengan syirik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Allah di dalam Al-Quran, "Inna syirka la zulmun azim." Sungguhnya dosa syirik itu adalah kezaliman yang sangat besar. Wa amma zulmul ladzi yaghfirullahu, adapun mbe ie kezaliman saq masih araq harepan ie tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa zulmul ibadi anfusuhum fima bainahum wa baina rabbihim. Dengan-dengan saq berbuat zalim ojok diriq mesaq, dait dia berbuat zalim pada orang lain dan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe caren berbuat zalim mele diriq mesaq, empuk padek diriq, sengaja ndeq mele lalo beroat, sengaja ndeq mele lalo besuntik, alu rebai. Arti menzalimi diri sendiri unin teparan. Ndeq mele mandi, ndeq mele lalo beroat. Ini termasuk menzalimi diri. Menjaga kesehatan, menjaga awak niki, menjaga fisik niki hukumnya wajib. Apabila ndeq jaga, apabila te ndeq berusaha menjaga, termasuk dengan zalim terhadap dirinya sendiri. Apalagi kepada orang lain. Nah, niki apabila te masih ada harapan untuk diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma zulmul ladzi la yatrukuhullah. Adapun kezaliman yang tidak ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe ie, fa zulmul ibadi ba'duhum ba'da hatta yudiru li ba'dihim min ba'dina. Ini kembali dengan saq zalim, sopoq panjak saq zalim dengan antara hamba, antar sama manusia, satu dengan yang lainnya, hingga ia mengambil bagian mereka dari sebagian lain, sampai dia mencari halal. Tunas ampun maaf, tunas rida leq sai saq wah tesakiti. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, sampai niki juluq pembahasan hadis, kita akan lanjut ke pengajian fikih berembe tata cara menghadapi dengan saq kenyeke laloq sakaratul maut.